Asiniro hamadi hamu dohok dame nasian di bata amata dohok sian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madi hamu saluna hurian hina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Tapi para horasan masya kami padita joki manaik manalu. Bawat mahita tumingguan ima tuminggu trinitatis nomor lapatan hasi tulu sadaoni di bata. Di bahani lo asamu mahami lo mamari tahun hata di bata tutunga-tungata. Mari di akun YouTube Bagasta Manalur Mejuk Channel. Atong taparadi maruha do pikrata terlemo bimbelta lau manangihon hata de bata naga betur pu jamita di minggu tanggal 30 Mei 2020 sada ima di minggu terintatis hata de bata di edit sian Evangelium Johannes bidutolu mamuka mai sian ayat 30 sada saha rodi ayat 30 onom Johannes bidutolu ayat 30 sada saha rodi ayat 30 onom songono mahata di Jehovah hujahakon madihita saluhutna narosian gijangido mangatasi saluhutna. Narosia tanoon, imasia tanoon. Jalaka nasia tanoon do dihatahon. Dia tidakon narosian banua gijangido nani idana dohon na binigina. Gabidanga dong nama jakon na hina tidakon nai. Halak nama jakon na hina tidakon nai. Ido sumahapon pabua parsitong di bata. Ay nasinuru ni di bata ido makatahon akahata ni di bata. Aidang marpanuhatan ibana mangalihon to dii. Naholong do rohani amai di anaki. Naung dilehon do saluhut tu tangan na. Naung dakotan hanguluan na saliling-liling na do na makaporsiay anaki. Alay na so mangoloy anaki. Dang idaw ni ihanguluan. Say namian do taheri mas ni debata di ibana. Ido iyanggo sahat ni hata ni debata. Hurian itu hata buhado carata lau manakasi panadayota taringu tu hadirion ni sasahala dongan. Mungkin dongan karijo, itonga-tonga ni ulaon. Mungkin adong tetangga na baru. Mungkin aka dongan itonga-tonga ni ragam ulaw ta. Totu boy do bahino tadalan manukun tu aka si solhotna ale-alena. Manang naung takas manada ibana tarbubi tu aka keluarga na manukun. Songo dia do tahe halakna, songo dia do parangena, songo dia do kepribadian. Alai dang bui pakyot ta cara si songo ni lao manakasi taringo tu hadirion ni tu hatta Yesus Kristus. Dang bui tarpakke jolma manang isipe lao manakasi hadebataon ni debata di bagasan diri ni Yesus. Ala rodo ibana marupahon jolma. Ro ibana tu portibion papatarhon hadebataon na marhite hamamate dohot hahihion na. Hurian itu hata dangtuk aka pikirat taon dangtuk parbido tuat taon lau manulikit manakasi hadebataon ni debata manang hadirion na songot debata. Alai songon halak naung porsia nang pedang tatadda ibana sian pamatang dakia pajupang hita secara fisik dohot Tuhan ta Yesus Kristus ido ubahen di bagasan haporsiaw nido tajakon ibana di bagasan haporsiaw nido tatadda ibana. Totu siya dia do hita lau takas lamanada taringo tu Yesus songon debata. Mangihuton perdalanan yang uluta atau tutaboto maisian hatani di bata natar surat di bibirun. Ale cukup doholani daw. Godang go halak nama nada Yesus, godang go halak nama boto ise Yesus. Alai dang sude porsia Yesusi di bata. Godang go halak nama boto boy batorakon ise Yesus. Alai dang sude sian nasida maka porsiai Yesus songon di bata. Alai dia kahalak naung majakon Yesus maka porsiai Yesus dia do museng dalata lao pabagason panadayot tataringot tutu hatta Yesus asal mangulu di bagasan dirita. Ido ubaen di pasahorhon di bata todina tot di parbadia tu aka halak na porsia asa marhite tod di parbadia lam di patongon mahita
lam diajari mahita, lau manada, di bata, di bagasan anak, doho di bagasan toddi parbadia. Huria ni tuhata, manghihuton turpuk taon, na sinuraton si Yohanes padidi, bidu tolu, dimulai sian ayat na parjolo taringo tu pakatayon ni Tuhan Yesus doho si Nikodemus ima sahalak situa di Yahudi na tarhalomo gibana targorak rohana lau mangalehod dirina lamanada tuhata Yesus gorak targorak halak na persea halak na maroha pasti do hea makilalahon gorak nang tonga-tonga ni nguluta. Hurian itu hata na mangihut konteks di turpukon ima ditiki marsual sisian ni si Yohanes tu sahala Yahudi taringo tu padidion na pinatupan ni Jesus doho si Yohanes ujui buasa di idal Yahudi marhitera marsual do sisian ni si Yohanes ay si Yohanes do na madidi Tuhan Yesus alay buasa dung sonari di batu-batuan Jesus padidior buasa gabi tumorop halak rotu ibana sian tu si Yohanes ido bain turpukon na sinora tu si Yohanes lau patorakon taringo tu hadirion ni tuata Jesus marhite haporseaon nau jinalona dia mai ido bain didok dia lusi si Yohanes di ayat 27 dongini na si Yohanes mamangalusi dang tarbuat jolma manangaha anggoso dilehon tu ibana sian banua gica dungi di uduti dia 22 hamusad diri do si tidangiku dinahudo dada au Kristusi na sinuru do au patujulona dan au Kristusi ninna si Yohanes alana naing Roma di pudikku nina ibana ujuna patupahon padidion di ayat Jordan Huria ni tuhata jala didok si Yohanes do ianggo ibana patut malam gada lamor maangguaw oma padohon si Yohanes taringo tu Jesus anggo Jesus si iko maibana lam gada lam balga alik angguaw ikon lamor lamek maaw alabasa dido ibana ay naro sian gijang go tuhata Jesus Kristus tahapor siya do dang sian portibion haroro ni tuhata Jesus alay naroro ibana sian banua gijang naing pasauton baga-baga ni amai pasauton asin ni roha na naing silihonon ni amai tunasa halak naolo porsea nasalak naolo porsea jupang maibana haluaw nasahalak naong jupang di haluaw di leho di Batama di pasar ho di Batama tod di parbadia di ibana nuay nga do na naing idauta di minggu Trinitatis marhite topi minggu disuruh di bata anakna jala di pasar hon todina hurian itu hata iko porsero hita galup ngulut taon dia kahalak naong porsia nung ngasonggop todi di galup halak na porsia di bagasan diri taon buhado nuaeng di haradiota lama nangihon todi lama mengajar hita asalam takas hita olo manada di bata asa diajari to di ihita mangulahon lomo ni rohani di bata dinasa mulutai asa nasa halak na ul mangulahon lomo ni rohani tu hata jupang madi ibana hatuaon di goluna ido bay di do di ayat 36 naung dapotan hangoluan saliling-liling na don na maka porseai anaki alay naso mangoloi anaki dang idaw ni hangoluan isi halak na mangului anaki baru cara tala mangului itu hata Jesus ima marsite na mangului to di parbadian na usonggop di bagasan mulut taon buha carana hurian itu hata naking kubasa misaw titaring tu gorak hiaru hita tar gorak di sada-sada situasi sada-sada keadaan pakilalaan tar gorak rohata
tarroja rohata. Lau mangulahon sesuatu, lau mangulahon nadingkan. Nang pesian pikiran dangan nung sakap lau mangulahon ni. Alay wasa targorak rohata mangulahon ni. Ima sada hataridaan na boy do honota na mangula do todii di bagasan dirita. Siya dia do taboto mangulahon nadingkan. Todii do na mangajari hita. Siya dia do taboto on nadingkan on na roa. On na ikon si ulahonon, on dang ikon si ulahonon. Totu siang todii nam songgop di bagasan dirita. Holan di bagasan mulut tahun nunga margorak rohai alay da ngaulo hita mangulah. Ido bain say jojot panol solion roh dipu diniari. We adong dunian rohaku neng mangulahoni. Adong gonian rohaku. Darong melabatan na molo nung asal. Alay di tikisa di hari targorak rohatain lau mangulahon nadinggan taoloy ma panggorak ni rohai. Ay na si nani husipon dito di ido ubaya targorak rohata ibahay ni ikon tapaseret rohata mangului parsuruh dito di asa marhite mulut taon marhite nasa na taula naing martua mulut marhite mulut taon naing gabi hapataran ni Tuhata Jesus naing marhite nasa ulaota parangeta pakobasyota naing tarida Tuhata Jesus yan nasa na taula halak naung menyadari nato diido na mangula di bagasan dirina. Orang yang menyadari bahwa apa yang diperbuatnya melakukan hal yang baik, menolong orang lain, jika itu disadari oleh karena tuntunan Roh Kudus, tidak akan ada orang yang mau menyombongkan dirinya. Mulu dirajumi, mulu tarajumi donasa nata ulaina denggani tu kita mangulahuna denggan dia kaparsaoran di pakkatayon. Mulu tasadari doi nani ajaran di toddi dan adong sahalak siyang manangisi pinamanengahod dirina. Nang itongatongan ni pakkobasyot tao. Itongatongan ni huriya nang akkaulaw nang pinasanya di batatu hita. Mulu tarajumi boy taula ulaw taido denggan boy lam torok ruas ni huriyai rotu bagas joro boy tatogu-togu ruas ni huriyai asalam mula rohana lam makasih holi huriyai makasih holi Tuhani ingok makdang ulaon hadirioni alai ulaon ni toddi doi toddi ido na mangajar hita songon parhala do na songon akana posona lam manugunogu ruas ni huriya di bahini molo tarajumi do molo tuppe boy hita manugu ruas ni huriyai molo tuppe tabauli huriyai dia ka pembangunan fisik do pembangunan haporsiaon ni ruasi ikko do honota naing malam marsana di bata naing malam met mulukon ay ula-ula ni di bata doa ula-ula na sohasia doa ula-ula na matolpang doa dangadong natuk tarbahenaw molo mangasahon hagugoku dang tuk na boy tarbahenaw molo mangasahon pikiranku dang tuk tarbahenaw makubasi hurian itu Tuhani mulu mangasahon hadiriyo. Ido ubahen ikot tarajumi nato di ido mangula itong-atongan ni ngulut taon songon nakana posona parhaladuna nang dia karagam ulaw muna akamang do akay nang remaja do na poso gulung molo pesahat ita tusada ulaw nadenggan tusada jabatan nadenggan molo peso uli jalo otta dinasa nanyula ni tangata tayi ngomasudi nai ala ni pasu-pasu na siya debata marhito to dina na mangajar hita asa olo mangulahon nasa nadinggan di ulut taon asa siya ni songon nadidok ni si Johannes yang go ibana patut lam gadda lam muruma angguaw asa unang adong na siya kita manengahon hadiriota asa unang adong siya kita manengahon haguguota manengahon jabatata manengahon nasa na adong di ngulut taon alay ingok man sudinay holang alani gugu nasian di bata marihite todina naung di pasarohon tungulut tabi atong lamradi mahita mangalehon nguluta madalani ari-ari nguluta di minggu trinitatis naga jamon asa taoloy
suara ni todi taoloi, suara ni Tuhani marhiti panggorak ni roha di bagasan haserepon olo mahita manangihon suara ni todi alanunga dilehot di bata anakna, jalanunga dilehot di bata todina, lao manugu hita, lao margugui hok kita, lao padauhon hita, lao pasikopok kita. Mangula nasa nadenggan, mangula lomo ni rohani di bata di ulut tau. Asa siani martua mahita bolo olo hita, mangulahon lomo ni rohani damang, marhite tod di parbadia, natotong mengajari hita. Amin. Tuhan tama nama masuk-masuk kita selalu.